Ilabi kwande min yenve Odawila Ilabi dara min yenve For dagwe vokona bi mat moaje Ijang ye mo de be mad ba vak borok chire tu kube si chama bi gong tek ajam ko hodoyo de ho work for dagwe for the watok limi ka he ninves Working for Dagwi yina zarap me Dara Chris Bature Dawila Ilabi magfuku min yenve Dawila Ilabi samin wa yenve Wada Paul tiang mara mita osho jiza Yesu Kristi wada won dagwe de fengo hode hamo do do sikyo wog yunu wada te feng do ashina hot wada si jibe keno wada feng ya no hamo do hanongot mwa pien wada ra won ye ejiza hui mo horo do nongot ye yunu do si kyo wog hamo hade wot de zamu bin sanirei ejiza Yesu Kristi wada ra won amen wada sikyo basa hamo yijugu bugrang Roma wa tino hi kuru biba hi bintiri lango hi kuru bitat vol lango bu kuru biba Kasede wahanat wesherek na numo waka Yesu asedare na hose sago iyemo waka dagwe asenehe yireku gubaroda se nikenmo yaga ase na ye de mwadi se sago ko dagwi ate na se chik ibayisme atose yina numo de mwaro hanat wesherek waka Yesu asedare ko dagwe ase nikenme sederemo de ba jeki bok basa dagwi wogo kawe mwat de ase sago na ye aroda vo rikenwet kasiri wa hanad wesherek na numo wogo Yesu asidare na hose sago uyemo wogo dagwi asenehe yireku guba roda se nikenmo yaga ase na ye de mwari se sago udagwi ate na se chik ibayisme atosei yina nume de mwaro hanat wesherek wogo Yesu ase dare udagwi ase nikenme basamot himba hasikyo se ye takada Markus tino hi kuru biba de hinin ko lao hi kuru biba de biba vo lao kuru biba de binas Yesu ahanada yangen tein gap min iradagwi sago mwin mahayin ini tok yang rekuomo sogo na howo gaba iji gorep kasede yina to ye wet kwe na se sago wogo piemo yite gumwin ya rodate yaga ano masihayin jende yina sera won na dagwi na yina rangal he piechak tein gabmin ina ye wogo yina gaseye go yina rodaseye woda feng de basa hinando ba basawot hamod yinu hasila te gab era dagwi kuda system do di bugong venda wodi tok vili te gap humngande hasiji kabik ejine ye mot de berawot fo yaga matchshot yembe yango yeba te gap men de dagwi kuyen bidi tomong vomande dagwe ya roda rawot wet asi yaga woda masam bugong wet ko bugong baba sim bangwet masisen do di indem bane modo de basa do di piende gubugran dagwi ko hada tero e kon mesa do de basa ye manzobulus ase ha homo ai woro sei sago de dagwi hasi pie ye ko sei sago modo bitok he instead piende siji ye woda ha ye de numo ko de di eje basa himba Yesu ai wo de te gap mod de dagwi ko himba ai wande te gap me de dagwi itok hanat pie ko side ase sago pie ngano a hanadie ko to ye wet were rodete ko rodete hintat I was say sakha homo jendo de la won ko say sago dagwe wo won mot ko wada roda di pende wada say ye iji won mot yaga no ensere ko te gamo la dagwi ase tala mot te gamo la dagwi ase bingbing de hevok tomon vende bi dive vende bi sele de te gamo de hobin diwen de he de hobin di piende ko sala won la tadie matchshot yembi be te gap de dagwi ase pie tok le to ase no hoto vok tok de to hoto wo e duk basa guboro dagwi piembita theological college hoto wo bible school ma consider ha he dagwi ha yelo hoji yewet do say saroji yewet ate kwasi la hazingzo ku horo de di ne ra dagwi numnganda yi na roda ra
vraiment de ba se sakode yewet piende te wada si boom sin wada si boom ra lolo ku lolo mot ba se ki tienwet ya no bara si be piendo de sara woni yewet ejigo bograng ibriniawa tino hintat de tino hinas bulus manzo adunga wot aywo in the Israela be hakmen ba yel evel homgan de dagwe yan asikyo non-wet yaga yen ba wunang te government de ha dagwe yaga roman de ba yen ba wunang te government de ha dagwe yen ba duwen wet ya no masisimi do dunga wot be gong vende de wunang ha dagwe de te government de be gong vende wori bin vili te government yiji yemot de hikora wot fom ya do bin di pie yende dagwe sisim dara wot eji sangal mot he mesa o me ya ongan ise hosim do vok te gap la dagwi hi yiji hame da hanat he eji hame de ka big jere hanong bisamme bizarabme yamba jek he ejugo borango mando ritangwe bible ku te gap mo da tero ya do si gbing do wok ha dagwi do say ha dagwi do ye ede ha dagwi ji yemo do ye ede he zon da towet ku he ba ha yeli ji yemo piende te yunung wada si dibe mat tomong men ba si de tu de piende mbi yamba se sakoda telia yaga ha dagwi ha yeli ji yemo be pastors ba se no be members ecclesia ba se no vom de be jibi ma ba se no yaga no wada di pierre ki si sherak yesi rishik ne ves na seji lo dagwi ya wada se sakot yesu ai wogo yiji yemot pende siji yemot eye de numodi ha bisala betok manda se sakot betok manda se sakot yi hame kuhimba betok manda se sakot yi tomome ba wo kisi du wusal ihe de betok wo sima rawet ba wo vok kat baptisma ihe de betok wo sima rawet yesu iwo be hak ba se vo de betame dare ku yen balod be yel iji su gwam honwet yaga yen baba se sakde mer tomong men baba si tieng de vid misimet yeneng tomong men ba siliat wet ku ye yibe hakma be ve ye woda tasabat tiang iji zamo yaga be ba ma togin wet yaga se yaga ha dagwi ba ha loro yemen wet yaga no ku hosisime ni tiang wasisime de nuyel wasisime de dagwe te nemo inrat wasisime de dagwe no wen eji chomoye do hasira eji njigdo hasira eji kaye pio hasikyama se sakhamo de te gamo de te dagwi hasi bingbing de hise yiji yemo yaga no masisim dem dunga ho yiji takeda romawa pende ha dagwe hayi wogo se sakhamo hasiji ye ensere kwoye eji yemo hose sakaji yemo wo dagwe ashida yeso yiroku ku yeso akuya banenmo ku ha hadat hede numo ku hwaroda seniken se kwa tikzonji yemo ba hanad wet ba to seniken wet ye maro mangan de ba kaka de yeso Christi gbegwe ngan it said that senikene yaga yi yeso batademe eji sugwammo ate ayi kusi ba hanat pien bi sangla bi to si mara ke wa si mara de bi sangla bi tok pinda kwa sisime ye dagwi pieme jende sikyo yongje dagwi adunga wodwo ye hanat ayitik de ne beni se ku ne beni ve ka ye pera hanat ku pieme yite yaga no te gapmo se kwa hanat hewet yiji yemuwet ba hotok diwenwet misinda dunga wod de bang be la sara ngande bitan bindiga akwai pie bitan ye harshashi ke bullet wo mngano iwe de inse kwa tawe moromat ke amamat to bullet do bitewe yinu bango bitewe yip piende bitanwe chamber mo hasede yemo yaga no se kwa te ha dagwi eji yemo do ta wurufugu de bullet ha dagwi ba hodi wenwet se pien kwa se kama imba hala ha dagwi eji yemo de gap ha dagwi de hite pien ngano de ve kwanwet baharo de diwenwet ya no masisim hawod nga se kwa sisim de te gapmo do ho di he asigbingbin de te gapmo pere yiye pienga ndo hasi lodo dagwi etentian se saroji yemo sande tian jilo se saroji yemo le nuyel se saroji yemo wunta gong se saroji yemo nintian se saroji yemo
wenga da ta wuri fugu sai saro ji yemu won vom da se rawon da ta velmot wo sai saro nyen iji yemot wo pien de dagwe yi yeseno ko se de as yeseno mo ko hana die wo haye de numot ba wo ko te harvest wo to ko hana ha hende shetana ateji yemot ke kuma to ko ha ni ha na de new koro te gabmot la de dagwe wo da talk di wenwe yaga no masisi ndo talk pietiat ke nias de sim bing do la me fom e mesen se sakhamo ejiyemo ta se sakhajiyemo la te pien ko sikora wonye la te pien ko sikora ye se sarojiyemo wo pien ko sikora ye si pien de dagwi e wogenta si pien de igwere zigwom dagwi ejije igwere ne radi jilomo igwere be mat de gwe tok dagwi ko se kwa se saroda henan ko hanat he de numo je kwa hanat he de numo pien kenan be sam dagwi be tomre gwi be ko hasahamo de bu ko ramefu hintat hasi wo ko nusuromo ko hora tomon venando da hana de numo ese ko yi dagwe sikyo no fom ko kat hote sa ji duwet nusu voje ko be mal bedio ko se vo application mo ko se vo petakada mo ko se kikime do ho kyama yara dagwe yi mwanda kyama pie arodo se ba ho sanzo ejidu wo ze gendere gwe wonta he de pie gaba de tadmoet we he nas asugbimbin pie do hana die ko hora won ratedie ko hora won ko se sago dagwe a wo won mo ko asikyo shila pie no ko si ra be gwan vene wo de tok viri rito te gapol rated dagwe de pie yendo ra won ye de ko die tigintu misanga wot he mesen se saroji yemo himba hanat pien de ha se saroda tedie debe mat be wok hintat rawon la te pien ngando ha hanat ye ku se saro dagwa wogo hinas ra tomong venengano de bite pien ngano de yive de ite dagwa tertora rawon dago de fengo ho de hamo yuno woda nonere ku se loloho tigdo hote de ha homo ibin berehe eji yemot ku ibin loloji yemo de kya de be not litomo de raho tomomo woda feng side ha homo ten ratmo ejiza Yesu Kristi matsewod amen mase fenga yende wok ha homo mande a wok ha homo ko ha se saroji yemo da te Yesu ko ha se saroji yemo ko ha taba hanad wet misen de hoben hanad romo do ye Yesu mase sarono ho woda ra wonde ho ko ba mamo se pastor mo se be man nuyel ecclesia ko hade yan ko yan mase sao de Yesu wala won yi dagwedare mase sao Yesu asikwemo Yesu avejije akuya banenho mase sao hosina he yiruku mase sao yina ye be halame banenho Yesu halame banenho kusmede mimo demben teme jere inu yelmo jagzahon ejugubo rangiken ko hora fomdeme do hoshilame se gwomo ngomo anejije mafen ya mase sao kwa wawon hon shila medeka big jeremo ejizai Yesu marawon amen Dagwila ila bikwande min yenve o dagwila ila bihonde min yenve Uranong sago yina sesele denerat ne ha dagwi Yinite wonta hin kundung Highland FM Jos kahe kasi nas form na kasi diam timin na kuru na betun vok na diam timin na biro yini tok yila narangwomo yaka sele ke won narangwo mehengo wese vid shatat vid wid winning nas winning tungun shatat timin vid narangumba vid shatat vid read winning nas winning tungun shatat timin winning Dagwi ate ine ne rat memwa Dagwila